letters na pinag-aralan natin. Sabihin mo muna kung anong letter to. A, Letter mo muna. A, E. E, I, O, U, What about this one? N, This one? O, Ito po. A, How about this? B, Ito pa rin. S, Kakalimutan ha. O, ngayon yung tunog naman nila. A, Tunog ni A, I. I, O, ano tunog ni I? E, Madiin. E, O, U, Tunog ni B, Yes. Sige. L, Tunog ni B. B, Tunog ni isang P. E. Isang T. Very good. Isang S. Isang M. E, Isa natin pinag-aaralan. A, Tunog ni A, E, A. E. A, E, O, U, Ito, anong letter? Ano tunog ni E? Ito. O, Ito. A, This one. U, Ito po. E, Very good. Ito naman. Ma, me, mi, mo, mu, Ito lang. mi, Uy, hindi mo, Naka-smile. Me. me, Ito. mo, Very good. Ito. ma, Ito po. mo, Mahaba yung muso. mo, Mu. mu, bi, be, be, bu, ba, ba, bu, bu, bi, tu, ba, ti, tu, bu, sa, si, so, su, sa, si, so, si, se, la, li, le, la, li, lo, lu, la, li, le, Okay, ano daw to? Si M-E. si, Uy, M-E. me, M-O. mo, M-A. Try to read this. a, ma, ama, Next. a, sa, asa, a, sa, asa, a, Ma. ma, sa, masa, ma, sa, ma, masama, Masama. masama, Masama. masama, ma, mama, sak, sama, sama, Sa. sama, sak, sama, sak, mo, Esto. Ma. mamo, Esto na. so, Tama. masok, masok, Next. Si Ayun. I, a, Uy, sasama mo ng S. Tsaka ng A. Sa. O, ulit. e, Ayun na. I. isa, isa, Ano yung isa? Yan. One. One. Ay, hindi siya ng isa. Ay, one. Ano ito po? o, u, Ano po? o, Sa po yan eh. so, Very good. Ulit. uso, O. oso, Ano yan? oso, Ano yung oso? ano ba? Ano yung aso? Hindi. Oso. Ito next. Asa? Sa, A lang. aso, aso, What is aso in English? Aso. Ano yung aso? Ano? Ano yung aso in English? Dog. dog, Yes. Ano ito? usa, usa, Usa. usa, Yan. Yan. Usa. Yes. Ito. uso, uso, Usa. Yung mga candy. Usa. Yung mga candy. Wala akong candy. Candy lang. Ano? Ano daw? Ito. Ano daw? ma, O, yan mo. Yan. Tsaka si A. mi, Dito naman yun eh. mima, Ano may mas? Yes, yan. sa, misa, Ano? misa, Ano yung misa? Ito. Mesa to, la mesa. Pag sinabi misa, yun yung ginagawa sa simbahan. Mass in English. Ba yung bayan ng misa? Diba? Yun ang misa. Okay? mi, so, miso, Miso. so, Yun yung sinasahog sa pag nagluluto ng sinigang. Yung natawag na sinigang sa miso. Miso. Okay po. kakain ako sinigang na bangus eh. Wow. Sarap naman yung luto nino. Si Papa. Ah, nagluluto si Papa mo sinigang na ba? Yung andyan pa doon sa Papa.